Hello. Tu ni chơi na YouTube video khá Zeitindah blog spot share kan tọ lại thì mình cần vận dụng đi tạt nào lại. Ia pakat na nang mo ko kalbay ka na online YouTube na kalay. YouTube na kalay makakan sana computer zone sisela hi ka zan computer zone na ke nung tong pinirak to ani dai kan to ko dan ti song kha tam pin zau kho se ai makakata sana YouTube channel ko pun kal ta lai mo ni kan YouTube channel se ban ni man chan la bai sin la zau ko zon che ko ti kan song ha imi window movie maker zon na kar to ni si 2012 February ka to ni se ai makakata Zeitindah kan to lai ti ni ka ada kena share kan tolak ini kan bentuk nalai ini YouTube kalau lo tanglain share ini online share ini tu ye nak klik jak lain share ini kena klik jak lain jadi ini kain share na dulu nak pun kata pikir social media kamu pun kan cak meme blogger ini klik jak lain klik jak lain maka kan na Gmail ka automatic antia chang sia kan chen na blogger wa pot na arak chong ka hin na title ka se hi mi na video sai mi cha kan na klik ka video la pe ngan ta nga lo maka ka Zeitindah ngan ta lai ti sia chen na YouTube kan na kiao than lai em tin là dấu việc bài người ta rồi là hình video site thì nhiều nè 640 là 360 đổi việc là một cái người ta rồi là trong hình thế một cái là có việc lại em là chỉ chân plus nó tọa nào vậy nó cái chán này nó cái lại mà cái edit HTML thì nó cái lại thì cả rồi như na video na YouTube video ta kasi makaka start the bike chung kan boot chung kan video kan check la chung ta kan delete lai ko hin de check that lai the template na man lo kan chung template slow kan check ka pa yin lo ikadi in kan ka la nu du ni ta ka window movie jadi kena duduk cuma post tinggal tanda video ke kan angan bisa tanda baca di site tapi jauh pentelan sih tapi jangan bisa maka kan Zeitindah kan buat live dia cuma di jangan dia tanglai post spray tampil long ni spray tampil long ni kami jadi netok biak bang lai ia makakan post jika ni publish post kami atau biar lain di kau lah nanti kami akan berita lah publish post kata lah makakan view blog kata biar lama jajan ni kasih ni tu video ni share ni kerah lang
Thank you.